Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos, konsidera husi Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, ba setór justisa, sai hanesan avaliasaun ida hodi fanun servisu setór justisa. Prezidente Repúblika José Ramos Horta kritika setór justisa liuhusi nia diskursu ba aniversáriu proklamasaun independénsia ba dala 47, iha Manatuto, segunda-feira semana ne'e, loron 28 fulan Novembru tinan 2022. Prezidente Repúblika hateten, implementasaun justisa iha Timor-Leste la tuir kultura sosiedade Timor, tanba juís sira la sensivel ba valór no kultura moris ne'ebé sosiedade Timor banati tuir. Ba jornalista sira hafoin serimónia isar da bandeira nasionál, Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos, hatán krítika ne'e hanesan avaliasaun ida hodi fanun servisu setór justisa sira-nia hanoin. Primeiru mak ne'e, ha'u dehan ba ita-boot sira hotu katak ne'e, diskursu Sua Exelénsia Prezidente Repúblika ne'e, nu'udar xefe Estadu, nia fó avaliasaun ida ba servisu setór justisa nian ne'ebé ke durante ita la'o. I servisu setór justisa nian ne'e, ita labele dehan katak tribunál ne'e parte integrál. Ne'e, klaru ke Prezidente Tribunál ne'e nu'udar reprezentante másimu órgaun judisiál nian, mas iha tribunál, iha Ministériu Públiku, iha Defensór Públiku, iha mós advogadus, iha polísia, sira ne'ebé ke sai parte integrante ida ba prosesu ne'ebé ke tomak, ne'ebé ke ita bolu dehan katak justisa. Ida-ne'e maka avaliasaun ne'ebé ke mai husi Sua Exelénsia Prezidente Repúblika kona-ba durante ita-nia lala'ok. I klaru ke atu bele la'o di'ak liután, presiza servisu ne'ebé ke hamutuk entre instituisaun sira ne'ebé ke ha'u hatete ne'e para atu bele servisu di'ak liután. I kona-ba preokupasaun balu ne'ebé ke ohin Sua Exelénsia Prezidente Repúblika hatete, kestaun mais tékniku liu, ne'e iha relasaun ho ita-nia preparasaun em termos de recursos humanos. Halo nu'usá maka ita labele haree katak númeru ou kuantidade ne'e maka tenke ser iha, mas presiza ita haree kualidade. Kualidade tempu to'o ona para ita atu bele haree katak la'ós juís nia númeru ne'e mak boot, prokuradór nia númeru mak boot, defensór nia númeru mak boot, advogadu nia númeru mak boot, polísia nia númeru mak boot, PCIC nia númeru mak boot, mas mezmu ke ita presiza númeru, mas labele haluha katak kualidade ne'e importante liu. Prezidente Tribunál Rekursu haktuir, servisu atu la'o di'ak no kualidade presiza hetan formasaun másimu husi rai-laran no rai-liur. Reportajen Selviana Kai, Televizaun Timor Post.